Huli kanding untok na pag-uran na epekto kan shearline siring man ang padagos na pagkakaigwanin gale warning. Nagdesisyon ng lokal na gobyerno kan Rapu-Rapu Albay na ipasairarom na sa state of calamity ang bilog na isla. Sigun kay Rapu-Rapu Vice Mayor Utoy Galicia, ang lakdang susugnaman sa rekomendasyon kan Local Disaster Risk Reduction Management Council. Base kaya sa damage assessment and needs analysis kan nasabing opisina, nagluluwas na dakula na ang pigdadarang negatibong epekto kan shearline asin kan gale warning sa ekonomiya kan banwaan, urog na sa pagkabuhay kan sa indang saradit na namamanwaan. Nag-phone ko sa letter request ko kan sa muyang Honorable Mayor Kiki Galicia, dated January 9, 2022 po ito, na requesting sanggunian po na mag-declare na po na the entire municipality of Rapu-Rapu na mag-under the state of calamity na po para masuportaran nila po sa mga tao man po. Baka aluwas naman po kami kan sa 30% po sa calamity po. Aminado ang Vice-Alkalde, labi ka dipisil na kan sa indang sitwasyon sa isla. Disyembre kan nakaaging taon pa kan mamatean ang daing untok na pag-uuran sa bilog na Kabikolan, na perwisyo naman subuot ang dara sa nasabing banwaan. Sa siring na mga sitwasyon, lalo pa kung apektado na ang transportasyon asin pagkabuhay kan mga namamanwaan, kaipuhan na subuot ang interbensyon kan lokal na gobyerno. Hindi po kaya, pag 7 days po kayang straight po na gale warning, bali, ano na po siya, kumbaga, ang sa mga ibang community po, digdi, ay naman nakasaod po kasi rin sa Legazpi, pati po sa mga anak buhay. Ang main po baga digdi ng anak buhay, so pag sisira po baga kaya. Pigpapasalamat na sa nakan opisyal na pera sa pondo gikan sa lokal na gobyerno. Yaon man ang pag-alalay kan gobyerno probinsyal sa saindang constituentes asin kan iba pang grupo arog kan ako Bicol Party List. Hindi po. Sa ngunyan po, niyaon po ngunyan ng Provincial Social Welfare Development po. Plus po, sa kainginutan po kan yung Gobernador, Edsel Grex Lagman po. Na nagpo na po pagtao po man po, so absent mo kang sa mga food assistance po para po sa mga kapurapunan. And may tupalo pa po yan sa munisipyo na po kang Rapu-Rapu. So, ako Bicol po, nagtabang naman po digding na nag-coordinate po siya ngunyan kay Mayor. Kaya ako ngunyan ang nag-asikaso po ang pag-distribute po ang food assistance kang halik po sa gobyernong lokal kang Albay po. Mientras tanto, sigun sa pag-asa, posibleng sundo sa Pebrero o primerong simana na sa nakan Marso magkakaigwanin mga gale warning. Mantang padagos man na madara nin mga kalat-kalat na pag-uuran sa rehiyon an amihan. Ang gale warning takaya ngunyan ay mainly driven siya kay amihan northeast. So since makusugon ang amihan tangon yan, so iyo po iyan ang nagkakaos kasi matataas na doon lalong-lalo na anion kita, facing kita sa Pacific Ocean and primerong impact pang makusog na duros kang amihan digdi sa coastal areas kang Bicol region. Pagduduon kan pag-asa o galiun permi kan publiko ang pag-antabay sa pigpapaluwas nindang mga abiso.